Surprise. Kemmlet, ad nwali ma yebɣa ad yali, allez. Kasi, ad nwali ma wacu ad d-yini Kasi. Ma bɣa ad d-taliḍ. Kasi, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul a Qasi, azul d aḥmayan fell-ak. Ça va. Dayen, kupinaɣ lǧiha-nni, winat, Lemɛatqa. Aql-aɣ nuɣal-d ar winat ar Buzgan, ahat dagi ur ttkupin ara. Nekkni aql-aɣ deg At Yanni, a Dda Ḥmed. Ah, dayen ur kupin ara, aql-aɣ deg At Yanni. Ani xemar piston, winat. Xemar piston Dda Lmulud. Ah, ça va, ihi. Ugadent. Mačči d piston ixdem lxuf-it, ugadent. Ah, voilà. Amek tettilim, ça va? Labas, i kenwi akk, ça va dinna di Fransa? Ass-a ma tleḥsen dinna? La, ma tleḥsen, ah. Tesɛam les Aberkan dinna? Ah, Tewrirt Mimun, taddart Mulud Mɛemmri, llan les Aberkan. Ad teslim fell-asen. Nekkini je suis un Aberkan. Inchallah. Amek? Nekk je suis un Aberkan. Ah, ẓriɣ, tessneḍ-ten wid-nni n dagi, neɣ ala? Ur ten-ssineɣ ara, meɛna i k-qqaren, les Aberkan-agi d arraw n leḥram si zik. Mbeɛd Iṛumyen. Ah, wala. Llan i sebɛa yid-sen, ad k-qqaren Iṛumyen, après ḍeggren-ten akk yiwen anda t-ḍergen. Yiwen ḍeqqren-t ar At Yanni, ḍeqqren-t ar Qsenṭina, yiwen. Ini-ak wwin-ten deg ufurgu. Ini-ak wwin-ten deg ufurgu, kul yiwen anda s-serrḥen. Après, wehmeɣ kan, xedmeɣ kan deg Larebɛa Aberkan, deg At Yanni Aberkan, i Qsenṭina Aberkan, i Lmerruk Aberkan, i Lqahra Aberkan, deg Iflisen Aberkan, deg Iɛeẓẓugen Aberkan, acu ssiɛqa-agi, nniɣ-as anda d-tekkam akk kunwi tura. Aṭas, sɛiɣ yiwen jeddi, aṭas n wuraw. Amek? Sɛiɣ yiwen jeddi ɣef Muḥuc, yurew aṭas. Ah, oui. Ɣef Muḥuc, ah. Ɣef Muḥuc, yuɣ tlata tlawin. Alors, ah, oui. Yeḍher tlata tlawin i yuɣ. Ah, lmuhim, mačči d timecṭaḥ, am Muḥuc. Awa, mačči d timecṭaḥ. Yuɣ yiwet Faḍma, Faḍma taɣezfant, Faḍma talemmast, Faḍma tamecṭuḥt. Ah, d liḥala. Après, yesɛa-d qqareɣ sebɛa warrac. Après, Iṛumyen, tellement akka Mḥemmed Aberkan i igan arkulli, dɣa Iṛumyen wwin-ten akk kul yiwen anda t-ḍeggren imir. Wala ar Lmerruk llan. Llan di Lmerruk, ah oui, ah. Wala ar llan. Wwin yiwen ar Lmerruk, ḍeggren-t dinna meskin, ur yeẓri akk acu yexdem akk. Yuɣal-asen dinna, ixeddem-asen ccix lǧameɛ. Xaṭer i k-qqaren d taqerrabt. A Laṭif, a Laṭif. Wala i k-qqaren d taqerrabt, i k-qqaren d taqerrabt dinna. Aberkan. Qqaren-as aberkan d lmeqam. Wala ar s-qqaren aberkan d lmeqam. Lmerruk. Aberkan d lmeqam. I yi-d-nnan nekkini. Nniɣ-as ukan d nekk ad wen-fakeɣ timerrukinin-nwen. Ad uɣaleɣ meqqar. Ah, puisque di Lmerruk qqaren Butefliqa. Izmer lḥal, ah. Wa Dda Ḥmed. Ana. Acu i twalaḍ tura di lmouvement-agi akk i d-ikkren, a Dda Ḥmed? Wala ad k-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, twalaḍ, iɣenna Wayt Mangellat yiwet taɣect tawriqt tacebḥant. Ah, sliɣ-as, ah. Tesliḍ-as? Ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ anda s-id-yekkes. Ala. Ur ẓriḍ ara. Ur ẓriḍ acu lmeɛna-ines. Ak fehmeɣ à peu près lmeɛna, ccɣel yella yeḥzen cwiya. As iqqar iwar ma ixaṣ yiwen seg iḍudan ufus, mi ixuṣ mmi-s, dagi fehmeɣ. Awa, xaṭi. Tawriqt tacebḥant. tawriqt tacebḥant-agi, Papillon. Teɣriḍ Papillon neɣ ala? Ala. Teɣriḍ Papillon? Ad sfehmeɣ dihin. Papillon, qqaren-as Charrière, Charrière, Henri Charrière. Papillon d yiwen yettwaṭṭfen dans une île, ur yezmir ad d-yerwel. Mais quand même, irwel-d. Irwel-d, yesɛedda waḥed qrib 20 ans de prison, daxel, dans une île, mais quand même, il a réussi, irwel-d, Papillon, il a réussi, irwel-d. Dinna i yexdem tawriqt tacebḥant. Tawriqt tacebḥant, c'est-à-dire, il a redémarré sa vie. Il voulait oublier le passé. Il voulait oublier le passé. Lameɛna, yeggumma. Yeggumma ad yettu le passé. Donc, nekkni, ilaq ad nexdem tawriqt tacebḥant. Ur nezmir ara ad nettu le passé, ay atmaten. Ur nezmir ara ad nettu 49. Ur nezmir ara ad nettu 45. Ur nezmir ara ad nettu 62. Ur nezmir ara ad nettu 2001. Ur nezmir ara ad nettu. Ah oui, 80, kullec. Ur ilaq ara ad nettu. Tawriqt tacebḥant. Tawriqt tacebḥant ur nezmir ara ad tt-nexdem nekkni. Ulac tawriqt tacebḥant. Nekkni tawriqt-nneɣ. Taberkant. Taberkant. Tettwakteb. Ah oui. Tettwakteb. Ilaq ara nettu, sinon ad nettɛawad les mêmes erreurs. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. On ne doit pas oublier. Safi, Papillon yesɛa lḥeqq. Asmi i s-nnan il faut oublier, il faut oublier, yugi. Yeggumma, yettmektay-d kan, mi yeṭṭes akka tura deg uxxam, xas akken, oh là là.